et du Fils et du W Saint-Esprit. imię Ojca i Syna i Ducha Świętego. Avant de commencer Prije nego što počnemo, notre Zanim zaczniemy nasze spotkanie, Marie, po Marijinu zagovoru przez wstawiennictwo Maryi Saint dispose notre intelligence et notre cœur da Duh Sveti raspoloži naš razum wezwijmy Ducha Świętego, aby uczynił nasz umysł i serce podatnymi do słuchania tej katechezy, którą daje nam dziś Jezus. Ostaćemo 1 minutu u tišini. Przez minutę pozostaniemy w ciszy Pripremit ćemo svoj razum i przygotujemy swój rozum i serce présente au milieu. i Mariju koja je wezwiemy Maryję, która jest tu pośród nas. Je vous salue Marie, Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. chers amis du Festival des Jeunes. dragi prijatelji, Drodzy przyjaciele Mladifestu, Votre rencontre est le suivant. tema vašega susreta tematem waszego spotkania jest: koje dobro, koje mi je dobro co dobrego mam czynić? Traite de l'évangile selon saint Matthieu au chapitre 19, verset 16 est incomplète, car l'interlocuteur de Jésus qui pose cette question ajoute: pour avoir la vie éternelle. Il qualifie le Seigneur de maître. La question complète est donc celle-ci. Maître, que dois-je faire de bon pour avoir la vie éternelle? Nous pouvons déjà faire 2 remarques en guise d'introduction. D'abord, cet homme est à la recherche du sens de sa vie, c'est-à-dire de ce qui va lui permettre de connaître le vrai bonheur en faisant ce qui est bon et juste, c'est-à-dire en agissant avec droiture selon la volonté de Dieu. Ova rečenica preuzeta iz To Evangelija zdanie zaczerpnięte z Ewangelii świętego Mateusza nie jest pełne, bo współrozmówca Jezusa, który zadaje to pytanie, dodaje, aby otrzymać życie wieczne. Oprócz tego zwraca się do Pana: nauczycielu. Całe pytanie zatem brzmi: nauczycielu, co dobrego mam czynić, aby osiągnąć życie wieczne? Już na wstępie można wspomnieć, że ten człowiek szuka sensu swego życia, czyli tego, co umożliwi mu poznanie prawdziwego szczęścia, czyniąc to, co dobre, to znaczy postępować właściwie i zgodnie z wolą Bożą. Notons d'emblée qu'il ne dit pas, comme on pourrait le penser de premier abord, surtout à notre époque, que puis-je faire de bon pour aider les autres? Ce qui serait très louable et montrerait son désir de servir son prochain avec abnégation et d'une manière plus prosaïque, comme l'aurait fait sans doute bon nombre de nos contemporains. Que dois-je faire pour réussir dans ma vie, pour obtenir une condition sociale avantageuse
avec une belle maison, une voiture de luxe et le dernier matériel informatique performant. J'ai été tenté d'ajouter en cette année 2021, pour me rendre en vacances dans l'espace interstellaire, puisque, comme vous le savez, il y a quelques semaines, 2 personnages qui vivent dans l'opulence se sont offerts un voyage de quelques minutes dans l'espace qui a coûté une somme gigantesque. Et cela constitue un vrai scandale pour les 2,8 milliards de personnes, soit près de la moitié de la population mondiale, qui vivent sous le seuil de pauvreté, c'est-à-dire avec moins de $2 par jour, dont 800 millions de personnes sous-alimentées, selon les chiffres officiels de l'Organisation des Nations Unies pour l'alimentation et l'agriculture. Napomenimo na početku da on ne kaže ono što Wspomnijmy na początku, że on nie mówi tego, co można by pomyśleć na pierwszy rzut oka, a mianowicie, co dobrego mogę czynić, aby pomóc innym. Byłoby to godne pochwały i świadczyłoby o jego pragnieniu służenia bliźniemu w skromności. On nie mówi nawet tego, co mogłoby powiedzieć w nieco bardziej prozaiczny sposób wielu współcześnie żyjących, zwłaszcza w naszych czasach. Co muszę czynić, aby odnieść sukces w życiu, aby uzyskać dogodną pozycję społeczną, piękny dom, luksusowy samochód i najnowszy, najlepszy sprzęt komputerowy. Kusiło mnie, aby w 2021 roku dodać, aby wybrać się na wycieczkę w przestrzeń międzygwiezdną. Wiecie, że kilka tygodni temu 2 żyjących w luksusie mężczyzn pozwoliło sobie na kilkuminutową podróż w kosmos, za którą zapłacili niewyobrażalnie drogo. To prawdziwy skandal dla 2 miliardów 800 milionów ludzi, czyli prawie połowy światowej populacji, żyjącej poniżej granicy ubóstwa, czyli mniej niż $2 dziennie, z czego 800 milionów jest niedożywionych według oficjalnych danych Organizacji Narodów Zjednoczonych do spraw wyżywienia i rolnictwa. Place sur un autre plan, beaucoup plus élevé, le niveau que je qualifierais de suprême et indépassable, car il s'agit de la vie éternelle, c'est-à-dire de la finalité ultime de toute vie humaine en ce monde. Et c'est pour cela que cette question nous intéresse, qu'elle vous intéresse, vous les jeunes, qui recherchez ardemment le sens de votre vie et donc sa finalité. Pourquoi vivons-nous? D'où venons-nous? Où allons-nous? Quel est le vrai sens de notre vie? Comment y parvenir? Ce sont là nos questions essentielles et quotidiennes. Ensuite, l'homme qui s'adresse à Jésus l'appelle maître, un mot qui est appliqué 46 fois au Christ Seigneur dans les évangiles. Maître signifie celui qui enseigne, celui qui conduit et guide les autres sur le chemin de la sagesse, de la vérité et du bien. Et comme vous le savez, Jésus est lui-même la vérité. Comme on peut le lire dans l'évangile de Matthieu, les foules restaient frappées de son enseignement, car il les enseignait en homme qui a autorité et non pas comme les scribes. Isusov sugovornik postavlja Rozmówca Jezusa znajduje się na innym, znacznie wyższym poziomie. Poziomie, który określiłbym jako najwyższy i niezrównany, ponieważ chodzi o życie wieczne, czyli
ostateczny cel każdego ludzkiego życia na tym świecie. I dlatego jego pytanie interesuje nas, dlatego interesuje was, młodych, którzy gorliwie poszukujecie sensu swojego życia, a tym samym jego celu. Dlaczego żyjemy, skąd pochodzimy, dokąd idziemy, jaki jest prawdziwy sens życia i jak go osiągnąć. Następnie człowiek, który zwraca się do Jezusa, nazywa go nauczycielem. W Ewangeliach słowo to jest stosowane 46 razy do Chrystusa Pana. Nauczyciel to ten, kto uczy, przewodniczy i prowadzi innych na drodze mądrości, prawdy i dobra. A wiecie, że sam Jezus jest prawdą. W Ewangelii Mateusza czytamy: Da učio ih je kao onaj koji ima vlast, a ne Tłumy zdumiewały się jego nauką, uczył ich bowiem jak ten, który ma władzę, a nie jak ich uczeni w piśmie. Que la réponse de ce maître hors pair et exceptionnel ne sera comparable à nul autre pareil, y compris parmi les hommes les plus sages et les plus doués qui ont vécu sur notre planète. Je pense ici aux plus grands philosophes de cette époque, ceux de la Grèce antique, comme Platon ou Aristote, ou au XXIe siècle, à tous ces gens angoissés qui font confiance à des maîtres de pacotille en parcourant fiévreusement les livres de la littérature ésotérique dans laquelle ils pensent trouver des réponses à leur mal de vivre. Isusov je sugovornik stoga Rozmówca Jezusa jest więc w pełni świadomy, że odpowiedź tego wyjątkowego i niezwykłego nauczyciela nie będzie porównywalna z żadną inną, ani z odpowiedzią najmądrzejszych i najbardziej uzdolnionych ludzi żyjących na naszej planecie. Mam tu na myśli największych filozofów tamtych czasów ze starożytnej Grecji, takich jak Platon czy Arystoteles, lub w XXI wieku. Wszystkich tych przygnębionych ludzi, którzy polegają na bezwartościowych nauczycielach, gorączkowo przerzucając ezoteryczne książki, w których chcą znaleźć odpowiedzi na swój życiowy dyskomfort. Cet interlocuteur de Jésus, un évangéliste le qualifie de jeune. Saint Matthieu et les trois évangélistes synoptiques à l'unanimité le décrivent comme ayant de grands biens, Matthieu et Marc, ou d'extrêmement riches. Il s'agit de Luc qui ajoute le pouvoir à la richesse, car il affirme qu'il était un notable, c'est-à-dire l'un des chefs du peuple. C'est donc un jeune homme noble et riche, comblé de biens, doté d'une condition sociale avantageuse, qui pose à Jésus cette question étonnante de la vie éternelle, alors qu'à première vue, elle ne devrait pas tellement l'intéresser. tko je ovaj Isusov sugovornik? Kim jest ten współrozmówca Jezusa? Święty Mateusz mówi, że jest młody, z czym zgadzają się wszyscy synoptycy. Mateusz i Marek piszą, że posiada wielkie dobra, a Łukasz dodaje, że jest niezwykle bogaty. Łukasz do bogactwa dodaje władzę, ponieważ twierdzi, że jest dostojnikiem, czyli jednym z przywódców ludu. Tak więc bogaty młodzieniec pełen dóbr i obdarzony sprzyjającą pozycją społeczną, zadaje Jezusowi to zdumiewające pytanie o życie wieczne, a my na pierwszy rzut oka powiedzielibyśmy, że nie powinien się tym tak interesować. En vous signalant l'une des magnifiques méditations du pape Saint Jean-Paul II sur ce thème de la rencontre de Jésus avec le jeune homme riche, un passage de l'Évangile qu'il a maintes fois médité. À l'occasion de l'année sainte extraordinaire de la Rédemption en 1984, le pape Jean-Paul II invita
300 000 jeunes à Rome pour la fête des Rameaux. Et toute la semaine sainte, le pape leur a remis une lettre apostolique destinée aux jeunes du monde entier, dans laquelle ils méditent longuement le dialogue du Christ avec les jeunes hommes riches. Les journées mondiales de la jeunesse JMJ étaient alors lancées pour pérenniser le succès de cette rencontre. Ovaj predgovor zaključujem ukazujući vam na jednu od veličanstvenih Kończę tę przedmowę, wskazując na jedną ze wspaniałych medytacji papieża świętego Jana Pawła II na temat spotkania Jezusa z bogatym młodzieńcem, tego fragmentu Ewangelii, który wielokrotnie komentował. Z okazji nadzwyczajnego roku odkupienia w 1984 papież Jan Paweł II zaprosił 300 000 młodych ludzi do Rzymu na Niedzielę Palmową i cały Wielki Tydzień. Papież skierował list apostolskich do młodych na całym świecie, w którym przeprowadził rozważanie o rozmowie Chrystusa z bogatym młodzieńcem. Następnie rozpoczęto Światowe Dni Młodzieży, aby to udane spotkanie stało się czymś trwałym. Décisive qui est celle du jeune homme riche de l'Évangile. Celui-ci évoque la vie éternelle. Qu'est-ce donc que cette vie éternelle dont il parle? Est-ce un concept abstrait, très éloigné de nos préoccupations matérielles d'aujourd'hui, y compris les plus légitimes, une sorte de rêve ou même de mythe que véhiculent toutes les religions pour, comme l'affirmait Karl Marx, justifier l'oppression des puissances sur les plus faibles en leur laissant entrevoir un avenir meilleur dans un monde qui n'existe pas? La fameuse théorie de la religion opium du peuple. Et comment obtient-on cette vie éternelle? Par nos propres mérites? Ou plutôt par un don particulier de Dieu? Et si tel est le cas, dans quelle mesure participons-nous par nos bonnes œuvres à l'obtention de cette vie éternelle qui nous est promise? Postavimo sebi ovo središnje i odlučujuće Zadajmy sobie to główne i decydujące pytanie, postawione przez bogatego młodzieńca z Ewangelii. On wspomina o życiu wiecznym. Czym więc jest to życie wieczne, o którym mówi? Czy jest to abstrakcyjna koncepcja daleka od naszych obecnych, nawet najbardziej uzasadnionych trosk materialnych? Rodzaj snu? Czy nawet mitu przekazywanego przez wszystkie religie, aby usprawiedliwić ucisk, jaki mocarze przyrządzają nami słabszym, oferując im lepszą przyszłość w innym świecie, który nie istnieje, jak stwierdził Karol Marx. To słynna teoria religii jako opium ludu. A jak osiągnąć to życie wieczne? Poprzez swoje zasługi, a może poprzez specjalny dar od Boga? A jeśli tak, to w jakim stopniu poprzez nasze dobre uczynki uczestniczymy w osiągnięciu obiecanego życia wiecznego? Je vous invite à relire avec moi le récit d'une autre rencontre de Jésus, cette fois avec un notable juif. Il s'agit de Nicodème, membre du Sanhédrin, qui vint le trouver de nuit. Cet épisode occupe tout le chapitre 3 de l'Évangile selon Saint Jean. Celui-ci nous raconte que Nicodème, qui était un homme juste et pieux, fut saisi par la puissance mystérieuse qui émanait de la personnalité de Jésus. En effet, sa doctrine et sa vie profondément ancrée en Dieu l'avaient touché au plus profond de son âme. Il avait sans doute assisté à certains miracles,
comme celui qui avait eu lieu à la piscine probatique, la guérison de cet homme paralysé pendant 38 ans, à qui Jésus avait intimé cet ordre. Lève-toi, prends ton brancard et marche. Da bih odgovorio na ovo Aby odpowiedzieć na to kluczowe pytanie, zapraszam Was do ponownego przeczytania ze mną relacji z kolejnego spotkania Jezusa, tym razem z żydowskim dostojnikiem. Nikodem, członek Sanhedrynu, przyszedł do niego w nocy. Wydarzenie to zajmuje cały 3 rozdział Ewangelii według świętego Jana. Mówi nam, że Nikodema, który był człowiekiem sprawiedliwym i pobożnym, ogarnęła tajemnicza moc emanująca z osobowości Jezusa. Jego nauka i życie, głęboko zakotwiczone w Bogu, poruszyły go do głębi duszy. Niewątpliwie był świadkiem cudów, takich jak ten, który wydarzył się przy sadzawce Bethesda, kiedy Jezus uzdrowił sparaliżowanego mężczyznę w wieku 30, który od 38 lat był sparaliżowany, a nakazał mu: wstań, weź swoje łoże i chodź. À la fois droit et humble. Considérez positivement cet enseignement de Jésus, à qui il donnait lui aussi le nom de maître. Il observait cet homme fascinant, dont les miracles lui apportaient le signe incontestable de la véracité de son propos. Nicodème entrevoyait l'irruption d'un monde nouveau, et c'est pourquoi il voulait pénétrer dans l'univers spirituel de cet homme, Jésus de Nazareth, à la fois exceptionnel et unique en son genre. De la question qui inaugurera cet entretien singulier, Rabbi ou maître. Nous le savons, c'est de la part de Dieu que tu es venu comme un maître qui enseigne, car personne ne peut accomplir les signes que tu accomplis si Dieu n'est pas avec lui. Nikodem, koji je bio ispravan, Nikodem, który był człowiekiem prawym i skromnym, pozytywnie postrzegał nauczanie Jezusa i nazywał go nauczycielem. Przyglądał się temu fascynującemu człowiekowi, którego cuda dały mu niepodważalny znak prawdziwości jego słów. Nikodem przewidział nadejście nowego świata i dlatego chciał wejść w duchowy wszechświat tego człowieka, Jezusa z Nazaretu, który jest szczególny i wyjątkowy. Stąd też pytanie, które rozpoczyna tę wyjątkową rozmowę. Rabbi, nauczycielu, wiemy, że od Boga przyszedłeś jako nauczyciel. Nikt bowiem nie mógłby czynić takich znaków, jakie Ty czynisz, gdyby Bóg nie był z nim. Nicodème va d'emblée au cœur du problème, celui de la relation intime et personnelle entre cet homme, Jésus, et Dieu lui-même. On dirait aujourd'hui qu'il pose la question fondamentale et incontournable, celle de la véritable identité de Jésus en tant que vrai homme et vrai Dieu. Et nous pouvons constater que par la suite, cet entretien nocturne a porté des fruits de grâce et de conversion. Car, comme vous le savez, c'est ce même Nicodème, membre du Sanhédrin, qui prendra la défense de Jésus en rappelant aux autres membres de cette assemblée la règle suivante. Notre loi ne permet pas de condamner un homme sans l'avoir entendu. Et c'est aussi lui qui sera physiquement présent plus tard, le vendredi saint, à la condamnation à mort de Jésus pour blasphème par ce même Sanhédrin dirigé par le grand prêtre Caïphe, avant de rendre un hommage très touchant au Rédempteur de l'humanité
en apportant pour la sépulture du Christ Sauveur un mélange de myrrhe et d'aloès d'environ 100 livres. Drugim riječima, Nikodem Innymi słowy, Nikodem wnika w samo sedno problemu, a jest to kwestia intymnej i osobistej relacji między tym człowiekiem, Jezusem, i samym Bogiem. Dziś powiedzielibyśmy, że rodzi to fundamentalne pytanie. Pytanie o prawdziwą tożsamość Jezusa jako prawdziwego człowieka i prawdziwego Boga. I możemy powiedzieć, że później ta nocna rozmowa przyniosła owoce łaski i nawrócenia, ponieważ, jak wiecie, ten sam Nikodem, członek Sanhedrynu, stanie w obronie Jezusa, przypominając pozostałym członkom Wielkiej Rady następującą zasadę. Czy prawo nasze potępia człowieka, zanim go wpierw przesłucha i zbada, co czyni? Nikodem będzie fizycznie obecny później, w Wielki Piątek, kiedy ten sam Sanhedryn, któremu przewodniczył arcykapłan Kajfasz, skazał Jezusa na śmierć za bluźnierstwo. Nikodem okazał później bardzo wzruszający zaszczyt Odkupicielowi ludzkości, przynosząc na pogrzeb Chrystusa Zbawiciela około 100 funtów mieszaniny mirry i aloesu. De Jésus à Nicodème. En vérité, je te le dis, à moins de naître d'en haut, on ne peut voir le royaume de Dieu. Ce qui signifie, ajoute-t-il, que personne, à moins de naître de l'eau et de l'esprit, ne peut entrer dans le royaume de Dieu. Car ce qui est né de la chair est chair, ce qui est né de l'esprit est esprit. Cela signifie que ce que tu veux, cher Nicodème, c'est-à-dire parvenir à la vie éternelle, n'est pas possible si tu comptes uniquement sur tes propres forces. I evo Isusovog zapanju A oto zdumiewająca odpowiedź Jezusa. Zaprawdę powiadam ci, jeśli się ktoś nie narodzi powtórnie, nie może ujrzeć Królestwa Bożego, co oznacza, dodaje, że jeśli się ktoś nie narodzi z wody i ducha, nie może wejść do Królestwa Bożego. To, co się z ciała narodziło, jest ciałem, a to, co się z ducha narodziło, jest duchem. Oznacza to, że to, czego pragniesz, drogi Nikodemie, a to jest osiągnięcie życia wiecznego, nie jest możliwe, jeśli polegasz wyłącznie na własnych siłach. L'homme est du monde. S'il ne pense que par lui-même, quelque profonde et même géniale et vertigineuse que soient ses pensées, l'homme reste toujours au niveau du monde, au niveau horizontal et humain. Il lui faut donc autre chose, une autre dimension qu'il ne peut recevoir que de l'extérieur de lui-même, c'est-à-dire de Dieu. Il lui faut un nouveau commencement, de nouvelles fondations sur lesquelles il peut bâtir toute son existence. doista Rzeczywiście, człowiek jest ze świata, jeśli polega tylko na własnych siłach, bez względu na to, jak głębokie, nawet genialne i oszałamiające są jego myśli, człowiek zawsze pozostaje na poziomie świata. Dlatego potrzebuje czegoś innego wymiaru, który może pochodzić tylko spoza niego, od Boga. Potrzebuje nowego początku, potrzebuje nowych fundamentów, na których może budować całe swoje istnienie. Jésus pose ici le principe d'une nouvelle vie à laquelle tout homme est appelé à naître. Face à Nicodème, qui prenant les paroles de Jésus au sens littéral, ne les comprend pas, Jésus va plus loin et précise qu'il parle bien d'une nouvelle naissance, réalisée par la venue de l'Esprit Saint, créateur dans l'âme de celui qui désire obtenir la vie éternelle.
l'Esprit Saint dont nous appelons la venue dans notre âme en chantant l'hymne Veni Creator, viens Esprit Créateur, nous a franchi des limites de notre première naissance, dont il fait la matière d'une renaissance. Comme le dit la liturgie de la Pentecôte, envoie ton Esprit, Seigneur, et tout sera recréé, et tu renouvelleras la face de la terre. Isus ovdje postavlja i načelo novog života na koji Jezus przedstawia tutaj zasadę nowego życia, do którego ma się narodzić każdy człowiek. W spotkaniu z Nikodemem, który nie rozumie, ponieważ dosłownie traktuje słowa Jezusa, Jezus idzie dalej i precyzuje, że mówi o nowym narodzeniu, które dokonuje się przez zstąpienie Ducha Świętego, Stwórcy, do duszy tego, kto chce osiągnąć życie wieczne. Duch Święty, którego przyjście w nasze dusze wzywamy śpiewając hymn Veni Creator Spiritus, o Stworzycielu Duchu przyjdź, uwalnia nas od granic naszych pierwszych narodzin, z czego czyni materiał do odrodzenia, jak mówi liturgia Pięćdziesiątnicy. Niech stąpi Duch Twój i odnowi oblicze ziemi. Caritas ou charité. C'est l'amour subsistant de Dieu que l'Esprit Saint, troisième personne de la très sainte Trinité. C'est lui, l'Esprit Saint, qui crée un homme nouveau à partir de la venue au monde naturel de la première naissance de chaque homme. Et notez bien que l'Esprit Saint a réalisé cela en tout premier lieu le jour de l'Annonciation, lorsque par lui, le Seigneur Jésus, le Verbe de Dieu, s'est fait homme dans le sein très pur de la Sainte Vierge Marie. Et par la foi, et donc par la rédemption accomplie par le Christ, tout homme peut recevoir ce don de la nouvelle naissance qui a pour nom la vie éternelle. ovo novorođenje ima ime. Caritas Te nowe narodziny noszą nazwę Caritas lub miłość. Jest to miłość Boża, która jest Duchem Świętym, trzecią osobą Trójcy Przenajświętszej. On, Duch Święty, stwarza nowego człowieka, wychodząc z naturalnego przyjścia na świat przy pierwszym narodzeniu się każdego człowieka. A pamiętajcie, że Duch Święty uczynił to przede wszystkim w dniu zwiastowania, kiedy przez Niego Pan Jezus, Słowo Boże, stał się człowiekiem w czystym łonie Najświętszej Maryi Panny. A zatem przez wiarę, a więc przez odkupienie dokonane przez Chrystusa, każdy człowiek może otrzymać dar nowego narodzenia, zwany życiem wiecznym. Dieu a tellement aimé le monde qu'il a donné son Fils unique afin que quiconque croit en lui ne se perde pas, mais obtienne la vie éternelle. Car Dieu a envoyé son Fils dans le monde, non pas pour juger le monde, mais pour que le monde par lui soit sauvé. Zbog toga Isus na kraju svog razgovora s Nikodemom Dlatego pod koniec rozmowy z Nikodemem Jezus mówi: tak bowiem Bóg umiłował świat, że Syna swego jednorodzonego dał, aby każdy, kto w Niego wierzy, nie zginął, ale miał życie wieczne. Albowiem Bóg nie posłał swego Syna na świat po to, aby świat potępił, ale po to, by świat został przez Niego zbawiony. Sur la vie éternelle ne s'arrête pas à la constatation que nous devons renaître par l'Esprit Saint à une vie nouvelle. Cette renaissance ou nouvelle naissance dont parle Jésus à Nicodème, il faut aller plus loin en abordant la question du comment
obtenir la vie éternelle, Jésus nous transmet la réponse par son propre exemple. Naše razmišljanje o vječnom Nasza refleksja nad życiem wiecznym nie zatrzymuje się na twierdzeniu, że musimy przez Ducha Świętego narodzić się powtórnie do nowego życia, doświadczyć odrodzenia lub nowego narodzenia, o którym Jezus mówił Nikodemowi. Musimy iść dalej, zadając pytanie, jak uzyskać życie wieczne. Jezus nam daje odpowiedź na własnym przykładzie. Nous avons vu que la vie éternelle consiste dans une nouvelle naissance. U ovoj prvoj etapi vidjeli smo W pierwszym etapie widzieliśmy, że życie wieczne składa się z powtórnych narodzin. Comment se réalise cette nouvelle naissance? u ovoj drugoj etapi W drugim etapie zobaczymy, że jak te powtórne narodziny się realizują. I rozmyślać będziemy o chrzcie. Sur la vie éternelle ne s'arrête pas à la constatation que nous devons renaître par l'Esprit Saint à une vie nouvelle. Cette renaissance ou nouvelle naissance dont parlait Jésus à Nicodème, il faut aller plus loin en abordant la question du comment obtenir la vie éternelle. Jésus nous donne la réponse par son propre exemple. naše razmišljanje o vječnom životu Nasza refleksja nad życiem wiecznym nie kończy się na twierdzeniu, że przez Ducha Świętego musimy narodzić się powtórnie do nowego życia, doświadczyć odrodzenia lub też powtórnych narodzin, o czym Jezus mówił Nikodemowi. Musimy iść dalej, zadając pytanie, jak uzyskać życie wieczne. Jezus daje nam odpowiedź na własnym przykładzie. Par le récit du baptême de Jésus par son cousin Saint Jean-Baptiste, pour souligner son importance primordiale. Le baptême de Jésus est semblable au portail des grandes cathédrales gothiques ornées d'un tympan sculpté représentant le Christ juge et pantocrator, par lequel on doit passer pour accéder au sanctuaire, c'est-à-dire à la révélation du salut opéré par le Christ. L'Évangile nous dit que Jésus fut baptisé par Jean dans le Jourdain. Et aussitôt, en remontant de l'eau, il vit les cieux se déchirer et l'Esprit Saint descendre sur lui comme une colombe. Et il eut une voix venant des cieux, « Tu es mon Fils bien-aimé, en toi je trouve ma joie. » Evanđelje Svetoga Marka započinje izvještajem o Ewangelia świętego Marka rozpoczyna się opisem chrztu Jezusa przez jego kuzyna, świętego Jana Chrzciciela, aby podkreślić jego pierwotne znaczenie. Chrzest Jezusa jest jak portal wielkiej gotyckiej katedry, ozdobiony rzeźbionym tympanonem przedstawiającym Chrystusa sędziego lub pantokratora. Są to drzwi, przez które trzeba przejść, aby zbliżyć się do świątyni, czyli odkrycia zbawienia dokonanego przez Chrystusa. Ewangelia Marka mówi nam, w owych dniach, w owym czasie przyszedł Jezus z Nazaretu w Galilei i przyjął od Jana chrzest w Jordanie. W chwili, gdy wychodził z wody, ujrzał rozwierające się niebo i ducha, jak gołębicę zstępującego na siebie. A z nieba odezwał się głos: Tyś jest mój Syn umiłowany, w Tobie mam upodobanie.
ce qui constitue l'élément essentiel du sacrement du baptême. En effet, la Sainte Trinité, le Père, le Fils et l'Esprit Saint, est invoquée dans la formule Jacques, Philippe, Marie-Madeleine, je te baptise au nom du Père et du Fils et du Saint-Esprit. Voilà la forme du sacrement. Quant à la matière, Saint Jean-Baptiste l'avait annoncé lui-même en affirmant avant le baptême de Jésus, « Moi, je vous ai baptisé avec de l'eau, lui vous baptisera dans l'Esprit Saint. » Ovaj tekst sadrži ono što Ten tekst zawiera to, co stanowi zasadniczy element sakramentu chrztu. Rzeczywiście Trójcę Przenajświętszą, Ojca i Syna i Ducha Świętego przywołujemy słowami: Jakubie, Filipie, Mario Magdaleno, ja Cię chrzczę w imię Ojca i Syna i Ducha Świętego. Tyle o formie sakramentu. Jeśli chodzi o materię, to zapowiedział święty Jan Chrzciciel, gdy przed chrztem Jezusa powiedział: Ja chrzciłem was wodą, On zaś chrzcić was będzie Duchem Świętym. La matière du sacrement. Depuis toujours, les hommes ont cru en elle un symbole à la fois de la vie et de la mort. Le Seigneur Jésus a fait sien ce symbolisme présent dans l'Ancien Testament. Depuis les eaux des premiers instants de la création jusqu'à l'eau du déluge, et cette eau vive qui jaillit du côté droit du temple de Jérusalem vers l'Orient, dans la vision du prophète Ézéchiel. Et Jésus y a introduit le mystère de la présence et l'œuvre de l'Esprit Saint. voda je dakle materija sakramenta. Woda jest więc materią sakramentu. Ludzie zawsze rozpoznawali w niej symbol życia i śmierci. Pan Jezus przyjął tę symbolikę obecną w Starym Testamencie od wody pierwszych chwil stworzenia do wody powszechnego potopu i wody żywej, która wypływa z prawej strony świątyni jerozolimskiej ku wschodowi w wizji proroka Ezechiela. A Jezus wniósł w to tajemnicę obecności i działania Ducha Świętego. Dans sa première lettre, Saint Jean ajoute encore un autre élément au baptême, sans lequel celui-ci ne serait encore qu'un symbole. En plus de l'eau et de l'Esprit Saint, il y a aussi le sang, qui est celui de la rédemption, de la mort de Jésus sur la croix. Jean affirme ceci: c'est lui, Jésus-Christ, qui est venu par l'eau et par le sang, non pas seulement avec l'eau, mais avec l'eau et avec le sang. Et celui qui rend témoignage, c'est l'Esprit, car l'Esprit est la vérité. En effet, ils sont trois qui rendent témoignage: l'Esprit Saint, l'eau et le sang. Et les trois n'en font qu'un. No, ima i nešto više. Ale jest coś więcej. W swoim pierwszym liście święty Jan dodaje do chrztu jeszcze jeden element, bez którego byłby on tylko symbolem. Oprócz wody i Ducha Świętego jest krew, krew odkupienia, krew śmierci Jezusa na krzyżu. Jan mówi: Dođe kroz vodu, On, Jezus Chrystus, jest tym, który przyszedł przez wodę i krew i Ducha, nie tylko w wodzie, lecz w wodzie i we krwi. Duch daje świadectwo, bo jest prawdą. Trzech bowiem dają świadectwo: Duch, woda i krew, a ci trzej w jedno się łączą. Par le Christ rédempteur est donc le troisième élément
indissociable du baptême. En effet, l'apôtre et l'évangéliste Saint Jean, le disciple que Jésus aimait, a été témoin de la mort du Christ Seigneur. C'est un fait historique. Il a écrit dans son évangile: l'un des soldats, avec sa lance, lui perça le côté, et aussitôt il en sortit du sang et de l'eau. Celui qui a vu rend témoignage, et son témoignage est véridique. Et celui-là sait qu'il dit vrai, afin que vous aussi vous croyiez. Cela en effet arriva pour que s'accomplisse l'Écriture. Aucun de ces os ne sera brisé. Un autre passage de l'Écriture dit encore: ils lèveront les yeux vers celui qu'ils ont transpercé. Krv koju je prolio Krist Otkupitelj, stoga je Krew przelana przez Chrystusa Odkupiciela jest zatem trzecim, nieodłącznym elementem chrztu. Istotnie apostoł i ewangelista święty Jan, uczeń, którego Jezus umiłował, był świadkiem śmierci Pana. To jest fakt historyczny. W swojej Ewangelii napisał: tylko jeden z żołnierzy włócznią przebił mu bok i natychmiast wypłynęła krew i woda. Zaświadczył to ten, który widział, a świadectwo jego jest prawdziwe. On wie, że mówi prawdę, abyście i wy wierzyli. Stało się to bowiem, aby się wypełniło Pismo. Kość jego nie będzie złamana. I znowu na innym miejscu mówi Pismo: będą patrzeć na tego, którego przebili. Une très grande importance à l'ouverture du côté de Jésus, au jaillissement du sang et de l'eau du Sacré-Cœur de Jésus. Pour souligner l'historicité de cet événement, il affirme qu'il parle de ce qu'il a vu. Il révèle aussi son intention, celle de témoigner. Or, on peut déjà découvrir ces signes du sang dans l'épisode des noces de Cana. En effet, l'eau changée en vin annonce le vin transformé en sang du Christ dans le sacrement de la très sainte Eucharistie. Sveti Ivan pridaje veliku Święty Jan przywiązuje wielką wagę do przebitego boku Jezusa, do wytryskającej krwi i wody z Najświętszego Serca Jezusa. Aby podkreślić historyczność tego wydarzenia, mówi, że opowiada o tym, co widział. Ujawnia również swój zamiar dawać świadectwo. Ten znak krwi możemy odkryć już w epizodzie wesela w Kanie. Woda przemieniona w wino zapowiada wino przemienione w krew Chrystusa w sakramencie Najświętszej Eucharystii. Jésus a révélé qu'il faudrait manger sa chair et boire son sang pour participer à la vie du royaume de Dieu. La foule et la majorité des disciples se sont scandalisés des paroles de Jésus. Comment manger sa chair et boire son sang? Mais Jésus insiste. En vérité, je vous le dis, si vous ne mangez la chair du Fils de l'homme et ne buvez son sang, vous n'aurez pas la vie en vous. Qui mange ma chair et boit mon sang a la vie éternelle. u svom govoru nakon W swojej mowie po rozmnożeniu chlebów Jezus odkrył, że należy spożywać Jego ciało i pić Jego krew, aby mieć udział w życiu Królestwa Bożego. Tłum i większość uczniów zgorszyły się słowami Jezusa. Jak spożywać Jego ciało i pić Jego krew? Lecz Jezus nalega: zaprawdę, zaprawdę powiadam wam, jeżeli nie będziecie spożywali ciała Syna Człowieczego i nie będziecie pili krwi Jego,
nie będziecie mieli życia w sobie. Kto spożywa moje ciało i pije moją krew, ma życie wieczne. Sans l'Esprit Saint, il serait impossible d'accepter cette vérité de foi. C'est sacramentellement que nous buvons le sang du Christ. On comprend encore davantage le lien entre le sang et l'Esprit Saint. À la messe, c'est l'Esprit Saint invoqué sur le pain et le vin qui transforme les oblats en corps et en sang de Jésus. C'est aussi ce même sang de Jésus, indissociablement lié à l'Esprit Saint, qui, dans l'âme du baptisé, agit pour que, mis au tombeau avec le Christ, il ressuscite pour la vie éternelle. C'est donc dans la mort du Christ sur la croix et immergé dans l'eau du baptême que nous sommes régénérés par l'Esprit Saint. C'est ce qu'exprime saint Paul dans son épître aux Romains. Si nous sommes morts au Christ, comment continuer à vivre en lui? Ou bien ignorez-vous que baptisés dans le Christ Jésus, c'est dans sa mort que nous avons été baptisés. Nous avons donc été ensevelis par lui, par le baptême dans la mort, afin que comme le Christ est ressuscité des morts par la gloire du Père, nous vivions nous aussi d'une vie nouvelle. Mais si nous sommes morts avec le Christ, nous croyons que nous vivrons aussi avec lui. Bez Duha Svetoga Bez Ducha Świętego nie można przyjąć tej prawdy wiary. My sakramentalnie pijemy krew Chrystusa. Teraz jeszcze lepiej rozumiemy związek pomiędzy krwią a Duchem Świętym. We mszy Duch Święty wzywany nad chlebem i winem przemienia hostię w ciało i krew Jezusa. Ta sama krew Jezusa, nierozerwalnie związana z Duchem Świętym, działa w duszy ochrzczonego. Także On, złożony z Chrystusem w grobie, zostaje wskrzeszony do życia wiecznego. Wyraża to święty Paweł w swoim liście do Rzymian. Jeżeli umarliśmy dla grzechu, jakże możemy żyć w nim nadal? Czyż nie wiadomo wam, że my wszyscy, którzy otrzymaliśmy chrzest zanurzający w Chrystusa Jezusa, zostaliśmy zanurzeni w Jego śmierć. Zatem przez chrzest zanurzający nas w śmierć zostaliśmy razem z Nim pogrzebani po to, abyśmy i my wkroczyli w nowe życie. Jak Chrystus powstał z martwych dzięki chwale Ojca. Jeżeli bowiem przez śmierć podobną do Jego śmierci zostaliśmy z Nim złączeni w jedno, to tak samo będziemy z Nim złączeni w jedno przez podobne zmartwychwstanie. Otóż jeżeli umarliśmy razem z Chrystusem, wierzymy, że z Nim również żyć będziemy. Appliqué au baptême dans ces textes magnifiques que je cite, sans l'invocation de la croix du Seigneur, l'eau n'est d'aucune utilité pour le salut. Mais lorsqu'elle a été consacrée par le mystère de la croix qui donne le salut, elle est toute prête pour fournir le bain spirituel et la boisson du salut. C'est pour cela que tu as lu qu'il y a dans le baptême 3 témoins qui se rejoignent en un seul témoignage: l'eau, le sang et l'Esprit Saint. Car si tu en retires un seul, le sacrement du baptême disparaît. Qu'est-ce que l'eau en effet sans la croix du Christ? Un élément ordinaire, sans portée sacramentelle. Le catéchumène croit lui aussi
en la croix du Seigneur Jésus, dont il a reçu le signe. Mais s'il n'a pas été baptisé au nom du Père et du Fils et du Saint-Esprit, il ne peut recevoir le pardon de ses péchés, ni recueillir les dons de la grâce spirituelle. Sveti Ambrozije Milanski Święty Ambroży z Mediolanu rozwinął ten aspekt tajemnicy odkupienia w odniesieniu do chrztu w tym pięknym tekście. Bez przyzywania Krzyża Pańskiego woda nie jest przydatna do zbawienia, ale kiedy jest uświęcona tajemnicą krzyża, który daje zbawienie, jest w stanie zapewnić duchową kąpiel i napój zbawienia. Oto czytałeś, iż w sakramencie chrztu trzej stanowią jedno: woda, krew i duch. Jeśli zabraknie jednego z nich, nie będzie sakramentu chrztu. Bo czymże jest woda bez krzyża Chrystusa, jeśli nie zwyczajną wodą pozbawioną mocy sakramentu? Równocześnie jednak także katechumen wierzy w krzyż Pana Jezusa, którym został naznaczony. Jeśli jednak nie zostanie ochrzczony w imię Ojca i Syna i Ducha Świętego, nie może otrzymać odpuszczenia grzechu ani daru łaski. Ali krštenje traži jedan preduvjet, to je vjera. Ale chrzest wymaga warunku, którym jest wiara. Un point de départ. Le baptisé doit ensuite mettre en œuvre durant toute sa vie ce qu'il a reçu. Ce germe de vie est destiné à se développer et à mûrir pour porter beaucoup de fruits de sainteté. Certes, le nouveau baptisé est né de l'eau, du sang et du Saint-Esprit. Il est donc enfant de Dieu, mais il lui faut encore devenir un véritable fils et fille de Dieu par le témoignage d'une vie chrétienne authentique. Et c'est ici qu'apparaît le dernier terme qui est l'objet de notre méditation sur la vie éternelle, la foi. Biti rođen od Boga po krštenju je dakle polazna Narodziny z Boga przez chrzest są zatem punktem wyjścia. Ochrzczony musi więc spędzić całe swoje życie na tym, co otrzymał. Ten zarodek życia ma się rozwijać i dojrzewać, aby przynosić liczne owoce świętości. i duha. Nowo ochrzczona osoba rodzi się z wody, krwi i Ducha Świętego. Jest dzieckiem Bożym, ale musi dopiero stać się prawdziwym synem lub córką Boga, dając świadectwo autentycznemu życiu chrześcijańskiemu. I tu pojawia się ostatnie wyrażenie, które jest przedmiotem naszej medytacji o życiu wiecznym. Wiara. La charité, fruit de l'Esprit Saint, qui est répandu dans notre âme de baptisé, met la foi en œuvre. Il la rend agissante, car la foi opère à travers la charité, dit Saint Paul aux Galates. Pour bien saisir le lien étroit entre la foi et la vie éternelle, il suffit de citer le rituel du baptême des petits-enfants. Voici ce que les parents répondent au ministre de l'Église dans le dialogue initial du sacrement. À la question « Que demandez-vous à l'Église de Dieu pour votre enfant ?» Ils répondent « La foi ». Puis, à la demande suivante, « Que vous apporte la foi ?» Les parents répondent « Au nom de l'enfant, la vie éternelle ».
Doista, prema Svetom Pavlu, Istotnie, według świętego Pawła, miłość, owoc Ducha Świętego, który został wlany w duszę ochrzczonego, urzeczywistnia wiarę, czyni ją aktywną, ponieważ wiara działa przez miłość, jak mówi święty Paweł w liście do Galatów. Aby w pełni zrozumieć ścisły związek wiary z życiem wiecznym, wystarczy przytoczyć rytuał chrztu niemowląt. Oto co rodzice odpowiadają w początkowym dialogu w sakramencie na pytanie, o co prosicie Kościół Boży dla swego dziecka. Oni odpowiadają wiarę. Następnie kolejne pytanie, co daje wam wiara? Oni odpowiadają w imieniu dziecka życie wieczne. La foi. Cette question est centrale, car nous vivons dans un monde qui, comme l'ont dit maintes fois le pape Jean-Paul II et Benoît XVI, vit comme si Dieu n'existe pas. D'où l'initiative du pape Benoît XVI d'une année de la foi en 2012-2013 qu'il présentait en ces termes dans l'homélie de la messe d'ouverture du 11 octobre 2012. pitat ćete me što je vjera. Zapytacie mnie, czym jest wiara? To jest podstawowe pytanie. Żyjemy w świecie, Živi kao w którym, jak powiedział papież Jan Paweł II i papież Benedykt XVI wielokrotnie, 2013 slavi kao żyje się tak, jakby Boga nie było. Stąd inicjatywa papieża Benedykta XVI listopada 2012. powiedział podczas homilii w mszy inauguracyjnej 11 października 2012. Ce que pouvait signifier une vie, un monde W roku wiary au temps du Concile Vatican II, on pouvait déjà le percevoir à travers certaines pages tragiques de l'histoire. Mais aujourd'hui, nous le voyons malheureusement tous les jours autour de nous. C'est le vide qui s'est propagé. Mais c'est justement à partir de l'expérience de ces déserts, de ce vide, que nous pouvons découvrir de nouveau la joie de croire, son importance vitale pour nous, les hommes et les femmes. Dans le désert, on redécouvre la valeur de ce qui est essentiel pour vivre. Ainsi, dans le monde contemporain, les signes de la soif de Dieu, du sens ultime de la vie, sont innombrables, bien que souvent exprimés de façon implicite ou négative. Et dans le désert, il faut surtout des personnes de foi qui, par l'exemple de leur vie, montrent le chemin vers la terre promise et ainsi tiennent en éveil l'espérance. La foi vécue ouvre le cœur à la grâce de Dieu qui libère du pessimisme. Aujourd'hui, plus que jamais, évangéliser signifie rendre témoignage d'une vie nouvelle, transformée par Dieu, et ainsi indiquer le chemin. Voici la façon dont nous pouvons penser cette année de la foi, un pèlerinage dans les déserts du monde contemporain, au cours duquel il nous faut emporter seulement ce qui est essentiel, ni bâton, ni sac, ni pain, ni argent. Comme dit le Seigneur à ses apôtres en les envoyant
en mission. Mais l'Évangile et la foi de l'Église, dont les documents du Concile Vatican II sont l'expression lumineuse, comme l'est également le catéchisme de l'Église catholique. Posljednjih desetljeća došlo je do W ostatnich dziesięcioleciach doszło do dewastacji duchowej. Co może oznaczać życie, świat bez Boga? Mogliśmy się domyśleć już w czasie Soboru Watykańskiego II na pewnych tragicznych kartach historii. Ale dziś niestety widzimy to na co dzień wokół siebie. Szerzy się pustka, ale właśnie z doświadczenia tej pustyni, tej pustki, możemy na nowo odkryć radość wiary, jej żywotne znaczenie dla nas, mężczyzn i kobiet. Na pustyni odkrywamy na nowo wartość tego, co niezbędne do życia. We współczesnym świecie znaki pragnienia Boga, ostatecznego sensu życia są niezliczone, choć często wyrażane są w implicytny lub negatywny sposób. A na pustyni przede wszystkim potrzebujemy ludzi wiary, którzy przykładem swojego życia wskazują drogę do ziemi obiecanej i w ten sposób zachowują czujną nadzieję. Przeżywana wiara otwiera serce na łaskę Boga, która wyzwala z pesymizmu. Dzisiaj, bardziej niż kiedykolwiek, ewangelizować oznacza dawanie świadectwa o nowym życiu przemienionym przez Boga, a tym samym wskazywanie drogi. to je hodočašće O tym możemy rozmyślać w tym roku wiary. ni štap, ni torbu, ni kruh, ni novac, ni dvije haljine, kaže Gospodin. Możemy w drogę wziąć tylko to, co istotne. Vjeru crkve, čiji su blistavi izraz dokumenti Jak mówi Pan do swoich apostołów, gdy ich posyła. Le pape Tylko Ewangelię i wiarę Kościoła, których wspaniałym wyrazem są dokumenty Soboru Watykańskiego II i Katechizmu Kościoła katolickiego. ronge les âmes de nos contemporains et aussi nos sociétés sécularisées en les laissant exsangues sur le plan spirituel. En effet, chers jeunes, vous connaissez tous des gens qui n'ont pas la foi ou qui n'ont plus plus ou moins abandonné la foi et que vous en rencontrez tous les jours dans vos familles, parmi vos amis et sur les lieux d'études et du travail et des loisirs. Et puis, combien parmi les baptisés qui déclarent avoir la foi vont à la messe chaque dimanche, se confessent régulièrement et prient chaque jour. Combien de chrétiens acceptent de recevoir filialement tout l'enseignement de l'Église, y compris celui qui concerne la morale. Et puis, sans doute, chacun de vous a-t-il vécu à sa façon le passage d'une foi d'enfant à une foi adulte, qui correspond souvent à la crise de l'adolescence. Papa Benedikt XVI tada je opisao Papież Benedykt XVI opisał wtedy zło XXI wieku i zaproponował lekarstwo na tę apostazję, która podobnie jak trąd wyżera duszę ludzi współczesności, ale także naszych zsekularyzowanych społeczeństw, pozostawiając je pustymi duchowo. Rzeczywiście, drodzy młodzi, wszyscy znacie ludzi, którzy nie mają wiary lub w mniejszym lub większym stopniu porzucili wiarę. Spotykacie ich na co dzień w swoich rodzinach, wśród przyjaciół, w szkole, w pracy, w czasie wolnym. Ale ilu ochrzczonych, którzy twierdzą, że mają wiarę, chodzą na msze w każdą niedzielę, regularnie chodzą do spowiedzi i codziennie się modlą.
Ilu chrześcijan zgadza się przyjąć jako dzieci całą doktrynę Kościoła, łącznie z tą, która dotyczy moralności? Ponadto każdy z Was bez wątpienia na swój sposób doświadczył przejścia od wiary dziecka do wiary osoby dorosłej, co często łączy się z kryzysem wieku dojrzewania. Connaissance de cette vertu théologale de la foi, nous devons préalablement nous libérer d'une fausse idée qui la concerne. Je voudrais évoquer une ambiguïté quant à l'objet de la foi. Beaucoup de chrétiens sont persuadés qu'avoir la foi consiste à être convaincu de l'existence de Dieu et de celle de Jésus-Christ. Avançons un peu plus loin dans l'approfondissement de la foi. On peut affirmer que la vie éternelle est déjà commencée puisque nous avons été déjà donnés dans le baptême. Kako bismo napredovali u spoznaji teološke krijeposti vjere, Aby postępować w realizacji teologicznej cnoty wiary, musimy najpierw pozbyć się fałszywej idei wiary. Chciałbym przytoczyć niejasność dotyczącą tematu wiary. Wielu chrześcijan jest przekonanych, że wiara sprowadza się do przekonania w istnienie Boga i Jezusa z Nazaretu. Ale idźmy dalej w pogłębianiu naszej wiary. Możemy powiedzieć, że życie wieczne już się rozpoczęło, ponieważ zostało nam już dane poprzez Chers jeunes, dragi mladi, demandons au Drodzy młodzi, Seigneur notre foi. molimo Gospodina da nam umnoži prośmy Pana, by przymnożył nam wiarę. De mon enseignement va être plus concret et s'adresser plus spécialement à vous les jeunes dans le quotidien de votre existence. nastavak moje Kontynuacja mojej katechezy będzie bardziej konkretna i będzie dotyczyła bardziej Was i Waszego codziennego życia. En étant un témoin du Christ. Ce mot témoin fait aussitôt penser à celui de martyr, qui est correspondant à celui de témoin. Et nous savons que le martyr apparaît à la suite du Christ comme un grand acte d'amour, en réponse à l'immense amour de Dieu. Comme le dit la Constitution sur l'Église du Concile Vatican II, Lumen Gentium, le martyr dans lequel le disciple est assimilé à son maître, acceptant librement la mort pour le salut du monde, et dans lequel il devient semblable à lui, est considéré par l'Église comme une grâce éminente et la preuve suprême de la charité. Dakle, vječni život se stječe Więc życie wieczne można osiągnąć poprzez dawanie świadectwa o Chrystusie. Słowo świadek pochodzi od greckiego słowa męczennik. Wiemy, że męczeństwo w naśladowaniu Chrystusa pojawia się jako wielkie dzieło miłości i odpowiedź na niezmierzoną miłość Boga. Konstytucja o Kościele z Soboru Watykańskiego II, Lumen Gentium, stwierdza: to też męczeństwo, przez które uczeń upodabnia się do mistrza, przyjmującego z własnej woli śmierć dla zbawienia świata i naśladując go w przelaniu krwi, uważa Kościół za dar szczególny i najwyższą próbę miłości.
L'Église enseigne depuis toujours que ceux qui subissent la mort en raison de la foi, sans avoir reçu le baptême, sont baptisés par leur mort pour et avec le Christ. Et le baptême du sang porte tous les fruits du baptême sans être un sacrement. Saint Jean Chrysostome explique ce qu'est ce baptême du sang. Et ne vous étonnez pas que j'appelle le martyre un baptême, puisque le Saint-Esprit descend alors avec l'abondance de ses grâces, puisque c'est la rémission des péchés, l'âme purifiée d'une manière merveilleuse, étonnante. Et de même que ceux qu'on baptise sont lavés dans l'eau, de même les martyrs sont lavés dans leur propre sang. Crkva je uvijek naučavala Kościół zawsze pouczał, że ci, którzy ponieśli śmierć za wiarę, nie otrzymawszy chrztu, zostają ochrzczeni przez swoją śmierć dla Chrystusa i z Chrystusem. Chrzest krwi, podobnie jak chrzest pragnienia, przynosi owoce chrztu, nie będąc sakramentem. Święty Jan Chryzostom wyjaśnia, czym jest chrzest krwi. I nie dziwcie się, że męczeństwo nazywam chrztem, gdyż Duch Święty zstępuje wtedy z obfitością swoich łask. Ponieważ jest to odpuszczenie grzechów, dusza zostaje oczyszczona w cudowny, zdumiewający sposób. A jak ci, którzy są ochrzczeni, są obmywani wodą, tak męczennicy są obmywani własną krwią. Dans l'Apocalypse selon Saint Jean, il est question de la couronne de vie à propos des martyrs. Sois sans aucune crainte pour ce que tu vas souffrir. Voici que le diable va jeter en prison certains d'entre vous pour vous mettre à l'épreuve, et vous serez dans la détresse pendant 10 jours. Sois fidèle jusqu'à la mort, et je te donnerai la couronne de la vie. Cette couronne est destinée à tous les baptisés, fidèles, mais elle est particulièrement offerte à ceux qui souffrent, qui subissent la persécution pour Jésus, et bien souvent jusqu'à la mort. u knjizi Otkrivenja Svetoga Ivana, kad je riječ o mučeništvu, govori se o kruni Gdy mowa jest o męczeństwie w Księdze Apokalipsy świętego Jana, mowa jest o wieńcu życia. Przestań się lękać tego, co będziesz cierpiał. Oto diabeł ma niektórych spośród was wtrącić do więzienia, abyście próbie zostali poddani, a znosić będziecie ucisk przez 10 dni. Bądź wierny aż do śmierci, a dam ci wieniec życia. Ta korona jest przeznaczona dla wszystkich ochrzczonych, wierzących, ale przede wszystkim tym, którzy cierpią prześladowania za Jezusa aż do śmierci. Sur les martyrs de notre époque, au Colisée le 7 mai 2000, au cours de la commémoration œcuménique des témoins de la foi au XXe siècle, le pape polonais a rappelé que l'expérience des martyrs et des témoins de la foi n'est pas une caractéristique propre au premier temps de l'Église, mais qu'elle est la marque de chaque époque dans son histoire, puisqu'il a souligné le fait qu'au cours du XXe siècle, peut-être plus encore que dans les débuts du christianisme, très nombreux ont été ceux qui ont témoigné de la foi au milieu des souffrances qu'ils ont endurées d'une manière héroïque. Ils ont subi des formes de persécution
anciennes et nouvelles. Ils ont fait l'expérience de la haine et de l'exclusion, du mépris et du rejet, de la violence et de l'assassinat. Le XXe siècle a connu les horreurs de deux guerres, les temps de concentration, les camps de concentration et les génocides. Angelus Domini nunciavit Mariae. Anioł Pański zwiastował Pannie Maryi. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami, błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Ecce ancilla Tu ja, służebnica Pańska. Ave Maria. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Ora pro nobis A Słowo stało się ciałem i zamieszkało między nami. Módlmy się. Łaskę Twoją prosimy Cię, Panie, racz wlać w serca nasze, abyśmy, którzy za zwiastowaniem anielskim wcielenie Chrystusa, Syna Twego, poznali, przez mękę Jego i krzyż do chwały zmartwychwstania byli doprowadzeni, przez tegoż Chrystusa, Pana naszego. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu. Gloria Patri. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu. Gloria Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu. Povodom velikog jubileja 2000. godine Z okazji wielkiego jubileuszu 2000 roku papież święty Jan Paweł II wezwał chrześcijan, by otworzyli oczy na męczenników naszych czasów. W Koloseum 7 maja 2000 roku podczas ekumenicznego upamiętnienia świadków wiary XX wieku polski papież przypomniał, że doświadczenie męczenników i świadków wiary nie dotyczy tylko początków Kościoła, ale jest cechą charakterystyczną każdego okresu historii. Następnie zwrócił uwagę, że w XX wieku, może nawet bardziej niż na początku chrześcijaństwa, było niezmiernie wielu tych, którzy dawali świadectwo wiary pośród cierpień, które znosili w heroiczny sposób. Cierpieli z powodu starych i nowych form prześladowań, doświadczali nienawiści, wykluczenia, pogardy, odrzucenia, przemocy i zabijania. XX wiek zna okropności 2 wojen światowych, obozów koncentracyjnych, ludobójstwa. comprendre ce que signifie être témoin du Christ, vous devez prendre les martyrs comme des exemples et des intercesseurs et lire l'histoire des martyrs de notre époque en méditant les paroles de l'Apocalypse de Saint Jean. J'ai vu et voici qu'une foule immense que nul ne pouvait dénombrer, une foule de toutes les nations, tribus, peuples et langues. Ils se tenaient debout devant le trône et devant l'agneau, vêtus de robes blanches, avec des palmes à la main, et s'écriaient d'une voix forte, « Le salut appartient à notre Dieu qui siège sur le trône et à l'agneau. » L'un des vieillards prit alors la parole et me dit, « Ces gens vêtus de robes blanches, qui sont-ils et d'où viennent-ils » Le livre de l'Apocalypse nous répond, ils viennent de la grande épreuve. Ils ont lavé leurs robes et les ont blanchis dans le sang de l'agneau. Dragi mladi koji ste ovdje, Drodzy młodzi, którzy tu jesteście,
Aby w pełni zrozumieć, co znaczy być świadkami Chrystusa, musicie brać męczenników za przykład i jako orędowników i ponownie czytać historię męczenników naszych czasów, rozważając te słowa z Apokalipsy świętego Jana. Potem ujrzałem, a oto wielki tłum, którego nie mógł nikt policzyć, z każdego narodu i wszystkich pokoleń, ludów i języków, stojący przed tronem i przed barankiem. Odziani są w białe szaty, a w ręku ich palmy. I głosem donośnym tak wołają: zbawienie u Boga naszego, zasiadającego na tronie i u baranka. A jeden ze starców odezwał się do mnie tymi słowami: ci, przyodziani w białe szaty, kim są i skąd przybyli? Księga Apokalipsy nam odpowiada: wyszli z wielkiego ucisku, wyprali swoje szaty i wybielili je we krwi baranka. Tous ceux qui, à notre époque, n'ont pas renoncé à leur foi malgré les souffrances, les menaces et les persécutions. Ce sont ceux qui ont cru que le salut appartient à notre Dieu et à l'agneau. Ce sont aussi les innombrables victimes du nazisme, dont Saint Maximilien Marie Kolbe, qui, dans l'enfer d'Auschwitz, demanda à être enfermé dans le bunker de la faim à la place d'un père de famille. Nous allons fêter ce grand martyr polonais le 14 août prochain, la veille de la solennité de l'Assomption. To ci wszyscy, którzy w naszych czasach nie wyrzekli się swojej wiary, pomimo cierpień, gróźb i prześladowań. To ci, którzy wierzyli, że zbawienie należy do naszego Boga, baranka. Govorim prevoditeljima. Tu su i nebrojene žrtve nacizma, među kojima i sveti Maksimilijan Kolbe, koji je u paklu Auschwitza tražio da njega, umjesto jednoga oca obitelji, zatvore u bunker gladi. Ovog velikog poljskog mučenika slavit ćemo 14. kolovoza uoči blagdana Velike Gospe. Et puis, il y a les missionnaires. Ofiary nazizmu są niezliczone, w tym święty Maksymilian Kolbe, który w piekle Oświęcimia domagał się uwięzienia zamiast jednego z ojców w bunkrze głodowym. Tego wielkiego polskiego męczennika będziemy wspominać 14 sierpnia w Wigilię Święta Wniebowzięcia Najświętszej Maryi Panny. L'une d'elles, sœur Dina Rosa, déclara: je reste car ma mission est de servir les pauvres, comme Jésus, mon Maître et Seigneur. Je suis ici pour suivre ses traces. Tu su i misionari, od kojih ću Są też misjonarze, wśród których przytoczę jeden z wielu przykładów. W 1995 roku 6 włoskich zakonnic ze Zgromadzenia Sióstr z Bergamo zmarło na epidemię wirusa Ebola w Kongo. Chciały zostać z chorymi, aby im pomagać i leczyć. Jedna z nich, siostra Dina Rosa, stwierdziła: zostaję, ponieważ moją misją jest służenie ubogim, tak jak Jezus, mój mistrz i Pan. Jestem tutaj, aby pójść w Jego ślady. Le continent dont je suis originaire, je voudrais citer un dernier exemple en guise d'illustration d'une autre forme de martyr, le martyr de la haine ethnique. Le 30 avril 1996 au Burundi, déchiré par une guerre civile entre Hutus et Tutsis, 40 séminaristes appartenant
à ces deux ethnies ont été massacrés ensemble au séminaire de Bouta. Leurs bourreaux les avaient enfermés dans une même pièce, puis ils leur avaient demandé de se séparer entre Hutus et Tutsis, mais ils refusèrent en affirmant qu'ils étaient d'abord et avant tout des chrétiens et que le baptême les unissait dans le Christ. Ostanimo još malo u Africi. Zostańmy jeszcze trochę w Afryce, kontynencie, z którego pochodzę. Chciałbym przytoczyć jeszcze ostatni przykład jako ilustrację innej formy męczeństwa z powodu nienawiści etnicznej. 30 kwietnia 1996 roku I Tutsija. 40 sjemeništaraca koji pripadaju tim dvijema etničkim skupinama zajedno su pobijeni u sjemeništu u Buti. Njihovi krvnici zatvorili su ih u istu sobu. Zatim su zatražili da se podijele između Huta i Tutsija, ali su oni to odbili tvrdeći da su prije svega kršćani i da su po krštenju sjedinjeni u Kristu. Wówczas wielu kleryków należących do dwóch grup etnicznych zginęło razem w seminarium w Buta. Ich oprawcy zamknęli ich w tym samym pokoju, a następnie poprosili, aby podzielili się między Hutu i Tutsi, ale oni odmówili, twierdząc, że są przede wszystkim chrześcijanami i że chrzest zjednoczył ich w Chrystusie. Quels sont les éléments de ce combat face à l'arrogance du Goliath des puissances financières et médiatiques, lourdement armées et protégées par la cuirasse de ces fausses certitudes et par les nouvelles lois contre la vie. L'Église catholique au XXe siècle, au moins en Occident, et de plus en plus dans les pays de l'Europe orientale, ressemble au petit reste dont parle la Sainte Écriture. Dragi mladi, Drodzy młodzi, zadaję wam to pytanie. Czy chcecie przyjąć dziedzictwo tych męczenników pod znakiem krzyża i zmartwychwstania? To piękna walka wiary, którą będziecie musieli prowadzić i wielu z was już czyni to dzielnie. Przyjrzyjmy się wspólnie, jakie są elementy tej walki. Wobec arogancji władzy finansowej i medialnej Goliata, ciężko uzbrojonego i chronionego pancerzem swoich fałszywych pewników i nowych praw przeciwko życiu, Kościół katolicki XXI wieku, przynajmniej na Zachodzie, a coraz bardziej też w krajach Europy Wschodniej, przypomina tę małą pozostałość, o której mówi Pismo Święte. David dispose seulement du petit caillou de l'évangile, de la vie et de la vérité. Et pourtant, par votre témoignage, elle est capable de frapper le géant en pleine tête et l'abattre. David était un jeune et comme vous, il devait ressentir sa propre faiblesse, son manque d'expérience et son extrême impuissance. Et pourtant, il n'a pas hésité à affronter Goliath, ce monstre d'orgueil, avec comme seule arme son petit caillou de l'humilité. De fait, et vous le savez bien, il s'agit d'une bataille à la fois très âpre et décisive, qui sera longue et s'apparente à celle des fins dernières décrites par le dernier livre de la Bible, l'Apocalypse, que nous avons déjà cité à propos des martyrs. doista Rzeczywiście, Kościół katolicki, podobnie jak Dawid, ma tylko mały
kamień Ewangelii życia i prawdy, a jednak według waszego świadectwa jest w stanie uderzyć olbrzyma w głowę i powalić go. Dawid był młody i tak jak wy musiał odczuwać własną słabość, brak doświadczenia i całkowitą bezradność, a jednak nie wahał się stawić czoła Goliatowi, temu potworowi arogancji, pychy, ze swoim małym kamieniem pokory jako jedyną bronią. Riječ je o bitci, gorkoj, W rzeczywistości, dobrze o tym wiecie, mowa jest o bitwie zaciekłej i decydującej, która będzie długa i podobna do ostatniej opisanej w ostatniej księdze Biblii, Apokalipsie, którą cytowałem już, mówiąc o męczennikach. Un dernier point, le mariage chrétien, voie de sainteté, de bonheur. Ces derniers points me semblent essentiels. La meilleure arme du combat pour la foi consiste à rendre témoignage pour la vie. Oui, comme le disait déjà le pape Saint Paul VI, le monde attend de vous plus que des paroles. Il veut voir les témoins du bel amour conforme à la sainte volonté de Dieu, celui du mariage. Alors, sœurs jeunes, soyez heureux de vivre de vraies fiançailles, sans cohabitation, pour bien vous préparer à ce jour unique du oui définitif que vous prononcerez en vous mariant. za prevoditelje prelazimo na 6. poglavlje, kršćanski brak, put svetosti i sreće. I konačno, posljednja bitna točka. I wreszcie ostatni ważny punkt. Najlepszą bronią w walce o wiarę jest dawanie świadectwa życiu. Tak, jak już powiedział papież święty Paweł VI, świat oczekuje od was więcej niż słowa. Chce widzieć świadków pięknej miłości zgodnie ze świętą wolą Boga, świadków małżeństwa. Dlatego, drodzy młodzi, cieszcie się, że przeżyjecie prawdziwe zaręczyny bez wcześniejszego wspólnego życia, aby dobrze przygotować się do tego wyjątkowego dnia, ostatecznego tak, które wypowiecie przy ślubie. Mariage chrétien. Le sacrement du mariage, il signifie l'union du Christ et de l'Église. Il donne aux époux la grâce de s'aimer de l'amour dont le Christ a aimé son Église d'une façon totale, exclusive et irrévocable. La grâce du sacrement perfectionne ainsi l'amour humain des époux, affermit leur unité indissoluble et le sacrifice sur le chemin de la vie éternelle. Podsjetimo se ukratko što je sakrament. Przypomnijmy pokrótce, czym jest sakrament małżeństwa. On jest znakiem związku Chrystusa i Kościoła. Udziela on małżonkom łaski, miłowania się wzajemnie tą miłością, jaką Chrystus umiłował Kościół. Milost sakramenta tako usavršava ljudsku Łaska z sakramentu udoskonala zatem ludzką miłość małżonków, umacnia ich nierozerwalną jedność i uświęca ich na drodze do życia wiecznego. Osez l'ouverture, osez l'aventure du mariage chrétien. L'Église pose des exigences qui sont étroitement liées à l'amour matrimonial et conjugal vrai, c'est-à-dire responsable. C'est pourquoi elle prône la paternité et la maternité responsable en refusant toute action qui, soit par prévision de l'acte conjugal, soit dans son déroulement, soit dans le développement de ses conséquences naturelles,
se proposerait comme but ou comme moyen de rendre impossible la procréation. Elle prône par rapport aux tendances de l'instinct et des passions la nécessaire maîtrise que la raison et la volonté doivent exercer sur elle. Preskačemo dva ulomka. Zato, dragi mladi, Dlatego, drodzy młodzi, odważcie się na tę przygodę małżeństwa chrześcijańskiego. Kościół stawia wymagania ściśle związane z prawdziwą, to znaczy odpowiedzialną miłością małżeńską. Dlatego opowiada się za odpowiedzialnym ojcostwem i macierzyństwem, odrzucając wszelkie działanie, które bądź to w przewidywaniu zbliżenia małżeńskiego, bądź podczas jego spełnienia, czy w rozwoju jego naturalnych skutków, miałoby na cel uniemożliwienie poczęcia lub prowadziłoby do tego. I opowiada się za, jeśli chodzi o popędy i uczucia, o konieczności opanowania ich przez rozum i wolę. Consiste à l'apprentissage de la maîtrise de soi, qui est une pédagogie de la liberté humaine, dit le catéchisme de l'Église catholique. En effet, la chasteté est une vertu morale. Elle est aussi un don de Dieu, une grâce, un fruit de l'œuvre spirituelle. En effet, le Saint-Esprit donne d'imiter la pureté du Christ à celui qui a régénéré l'eau du baptême. Et rappelons aussi que parmi les péchés gravement contraires à la chasteté, il faut citer la masturbation, la fornication, la pornographie et aussi les pratiques homosexuelles. J'insiste sur le mot pratique, qu'il faut distinguer des tendances qui peuvent affecter certaines personnes. riječ je o vrlini čednosti ili Jest to cnota czystości, która domaga się osiągnięcia panowania nad sobą, który jest pedagogią ludzkiej wolności, mówi katechizm Kościoła katolickiego. Czystość jest cnotą moralną. Jest ona również darem Bożym, łaską, owocem działania Ducha. Duch Święty uzdalnia odnowionego wodą chrztu do naśladowania czystości Chrystusa, mówi katechizm Kościoła katolickiego. Pamiętajmy też, że wśród grzechów ciężkich, które są sprzeczne z czystością, należy wymienić masturbację, nierząd, pornografię i praktyki homoseksualne. Nalegam na słowo praktyki, które należy odróżnić od skłonności, które mogą mieć wpływ na niektórych ludzi. Affirmé le pape Jean-Paul II aux jeunes, je le cite, la permissivité morale ne rend pas les hommes heureux. La société de consommation ne rend pas les hommes heureux. Elles ne l'ont jamais fait. Et voici ce qu'il a ajouté au sujet de la vertu de chasteté. Jeunes gens et jeunes filles, ayez un très grand respect de votre corps et du corps des autres. Que votre corps soit au service de votre moi profond. Que vos gestes, vos regards soient toujours le reflet de votre âme. Adoration du corps, non, jamais. Mépris du corps, pas davantage. Maîtrise du corps, oui. Transfiguration du corps, plus encore. za prevoditelje preskačemo 4 puta. Kao što je Papa Sveti Ivan Pavao II više puta rekao mladima, moralna popustljivost ne čini ljude sretnima. Potrošačko društvo Jak papież święty Jan Paweł II wielokrotnie powtarzał młodym ludziom,
A evo što je dodao o vrlini čednosti. Relatywizm moralny nie uszczęśliwia ludzi. Społeczeństwo konsumpcyjne nie uszczęśliwia ludzi. Nigdy nie mogliby tego czynić. A oto co dodał o cnocie czystości. Chłopcy i dziewczęta, miejcie wielki szacunek dla swojego ciała i ciał innych. Niech wasze ciało służy waszemu wewnętrznemu ja. Niech wasze gesty i spojrzenie zawsze odzwierciedlają waszą duszę. Kult ciała? Nie, nigdy. Pogarda dla ciała? Też nie. Kontrola nad ciałem? Tak. Przemiana ciała? Zawsze. Je voudrais conclure cet enseignement par cette question. Comment peut-on aujourd'hui croire en Dieu? Je vous invite à méditer cette phrase de Saint Augustin. Si comprendisti non est Deus, ce qui signifie si tu l'as compris, c'est que ce n'est pas Dieu. En effet, si tu penses avoir saisi qui est Dieu, si tu l'as maîtrisé comme on aborde et comprend une formule mathématique ou de physique nucléaire, alors de ce fait même, ce n'est pas Dieu dont tu parles. Dans le prolongement de cette pensée, je voudrais vous lire cette prière qui nous vient d'un grand auteur chrétien du IVe siècle, Saint Grégoire de Nazianze, qui vivait en Cappadoce. Ce sera ma prière avec vous et pour vous. Ponizno vas molim da mi oprostite. Pokornie proszę was, abyście wybaczyli mi, że Pitanjem. przedłużyłem. Chciałbym zakończyć ten wykład pytaniem. Jak dziś wierzyć w Boga? Zapraszam was do przemyślenia tego zdania świętego Augustyna. Deus. Što znači? Co oznacza? Jeśli zrozumiałeś, to znaczy, że to nie jest Bóg. Rzeczywiście, jeśli myślicie, że zrozumieliście, kim jest Bóg, jeśli opanowaliście to w ten sposób, który można zrozumieć, wzór matematyczny lub fizykę jądrową, oznacza to, że wcale nie mówicie o Bogu. Jako rozwinięcie tej myśli chciałbym przeczytać wam modlitwę, która pochodzi od wielkiego chrześcijańskiego autora z IV wieku, świętego Grzegorza z Nazjanzu, który mieszkał w Kapadocji. To będzie moja modlitwa z wami i za was. N'est-ce pas là tout ce qu'on peut chanter de toi? Quel hymne te dira? Quel langage? Aucun mot ne t'exprime. À quoi l'esprit s'attachera-t-il? Tu dépasses toute intelligence. Seul tu es indicible, car tout ce qui se dit est sorti de toi. Seul tu es inconnaissable. Tout ce que pense est sorti de toi. O ti koji si iznad svega. O Ty, nad wszystko najwyższe. Koja će te pjesma izreći? Bo jakże inaczej zwać Ciebie, jakież Cię słowo wysłowi. Słów braknie, by Ciebie wyrazić. Jakaż myśl Ciebie ogarnie, daremny jest myśli wysiłek. Tyś jeden niewysłowiony, boś stworzył wszystko, co mówi. Tyś tylko sam niepojęty, boś stworzył wszystko, co myśli. Ceux qui parlent et ceux qui sont muets te proclament. Tous les êtres, ceux qui pensent et ceux qui n'ont point de pensée, te rendent hommage. Le désir universel, l'universel gémissement tend vers toi. Tout ce qui est te prie.
Et Slave, vers toi, tout être qui pense ton univers fait monter un hymne de silence. Tout ce qui demeure, demeure par toi. Par toi subsiste l'universel mouvement. slave te sva bića, ona koja govore, Wszystko, co myśli i co nie myśli, cześć Ci oddaje. Ku Tobie bowiem zmierzają powszechne wszystkich pragnienia i wszystkie boleści. Wszystko się modli do Ciebie. Wszystko, uznając Twoje wyroki, hymn Tobie szepce milczący. W Tobie wszystko istnieje. Ty wszystko razem ubóstwiasz. Ty celem jesteś wszystkiego. Tyś jest jednością wszystkim i niczym, nie będąc jednością ni wszystkim. Tu es la fin. Tu es tout être. Tu n'en es aucun. Tu n'es pas un seul être. Tu n'es pas leur ensemble. ti si cilj svih bića. Jak Cię wieloimienny zwać będę, Tyś jeden nieograniczony. Jakiż to umysł przeniknie nieprzebitą oponę niebieską. Bądź miłościwy, o Ty ponad wszystko najwyższy, bo jakże inaczej zwać Ciebie. Pourra pénétrer les nuées qui couvrent le ciel même. Prends pitié, ô toi l'au-delà de tout. N'est-ce pas tout ce qu'on peut chanter de toi? Amen. Zoveš se svim imenima. I kako da te zovem? Tebe jedinog kojega se ne može imenovati. Koji će nebeski duh moći probiti oblake koji prekrivaju samo nebo? Smiluj se o ti koji si iznad svega. Nije li to sve što se o tebi može pjevati? Amen. Amen. Je vous bénis au nom du Père et du Fils et du Saint-Esprit. Dragi mladi, Drodzy młodzi, błogosławię Was w imię Ojca i Syna i Ducha Świętego. Amen.